Tinisung Tripura Indigenous People Press Association ni berkaktui Hasani Menteri Ogra Masang Biplop Kumar Debbai Secretary Topai Chini Mothani berkaktui kisah seksan mengrok tongmani bagai sing memorandum yaparka sing gotono saimano sini Tripura Sarok Kokthum Bedago samong khlaimani sal gobang mangi thangka 10-12 বছর কেউ 15 বছর কেউ yang pano 16-17 বছর kabaika Piaba Hasai Hapagi Factory, Government ni Subasu, eba Government ni Factory, di facilities of Komani Tahu Komaniako. Awan bagi semua soka sini di pamot ni Factory, sing isa sek di man sokno ti sing Hasini Honorable CM by Malalai Kok selai nai ti kini memorandum no yaprit nai. Oba hikeno sing kini Sarigo di 26 June, Sarik ni pasta semuanya Secretary to Pai Hasani Menteri Ogra Biplop Kumar Debbai Malai Tika. Teo bahike bobai malai ni segang sing special yang hambai maruo Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar. Teo bahike no Agartala Press Club ni Adong Surojit Pal borok khorok ni sini buskang bangai Hasani Menteri Ogra bai borok malai Tika kok sadani bosun subaka kok salai reka. Tei sini demand rok ni bisingo ang total caita demand tong ni kaisa sai kena. Wilano sini demand ka Sunggotono Saimano Agartalawo kaisa press club tongo in generally abo di Prasa Wanji bebak ni bagino tayo bahikino sungnugi mano district wise subdivision wise press club tongo eba association tongo piaba sini di Prasa ro ni bagi ke tahu sajorati kaisa association eba kaisa press club kuri abo ni bagi sini wilano sini kotor sanmong kangke ek number di Prasa ro ni di sini kumulunggo kaisa press club piok jakteng haste hapang factory Agartala press club je facilities manma hai oro samong khainero sini di Prasa Kokthum Bedego samong khainero na bodo jaknang theng aboni bagai jeng adimamno Hasani Menteri Ogra Biplop Kumar Debno sai khnarka di bo pogrekha dakina bo khlai jaknani bukhak bo saitok nai te sini second demand kha tabukbo sini di Prasa media rok di Prasa o media professional samong khainero accreditation card maniako akat green ibagai jeng government ni je facilities tong mani rok quarter mannani rok bata mannani rok hoite jeng haksal unjak awan bagai jeng sini second demand to apno tei jeng CM by kok salaiya tei obo haikeno sini third demand to tongo tausang jora tei hasteo je kok brok channel awai mung khlai tong nai rok kebo 5 বছর 6 বছর 3 বছর abo haike kabaika piaba haste hapang eba ICT department ni bukhakai tabuk bo kebono enlistment dojak ko aboni bagai haste hapang ni bukhakai je advertisement dojak marok aboni hoite jeng haksal unjak mania kaisa channel cholina ni bagai balai problem nukjagai tong aboni bagai chini association ni bukhakai jeng obono demand ti saka je dakti obo hai ko group channel running channel lokno enlistment dojak theng nai tei chini phone number chini demand kha je haste ganangai je obedego samong khlai tong nai rok tamo Tripura satamo wanji jotono no kaisa safe security guard rejaknani bagai jeng kobangma salno nogo naithangnai jora rogo chini Kokthum Bedegni samong khlainai adang rokni sakao bupre sapre soprop jakmani pati mungrok abo hai pati mungrok jate tai busangni sala patia tei je krak kaisa haste hapangni bukhaktui kerong khajaknani thung awan bagai o sanmong rungtino jeng dini Hasani Menteri Ogra Biplop Kumar Debbai kok salaika tei daktinau chini o joto sanmong rokno sugonjaknani bagai bo kok rekha tei o sanmong rok belai nangkukmani chini Tripura indigenous rokni bagai Kokthum Bedego samong khainai rok bagai bo ni bukosika tei ba hikeno buskangni jorao jeng Hasani Menteri Ogra Biplop Kumar Deb simia jeng daktinau malainani chaitogei tongo Hasani Deputy CM Masang Jishnu Debormon bai jeng chaitogei tongo Hasani Khorsa Cabinet Menteri Forestry Tripura Hamkrai Menteri Masang Mebar Kumar Jamatia bai jeng obo haikena malanya ni chaitogei tongo Hasani Revenue tei Fishery Menteri Masang NC Deborma bai laithangnai jorao bo jeng malaika Hasani kaisa susruk Tripura MP Rebati Kumar Tripura bai jeng bono bahaino chini demand sabna tei jeng sai khnarka bobo jesek mansak bini bukhakti bini phan bai ke chini press club khlok pani rogo bo chubasok khlainai ni kogremani rok jeng manai manka
aboni bagai balaike hambai marabo haste hapangno tei Agartala Press Club ni je ojamarokno tei Tripura Journalist Union ni je adongrokno जों नुगैमान खालाय थांनाय सालनै सिगां जे जोंनि Tripura Indigenous People Press Association Patpromo Dipa मथानो Tripura Journalist Union kaisa सहयोगी संगठन एबा जोंनो अब प्रग्रामानि एदेबा बनि बागै दलायके खादं जरनाय जों दाबो गोरोब जोंनि Tripura सारकबो सामुं दांतै जों जोंनि एसोसिएशननि बिखापि कायसा हास्ते हापांनि सिनि मुंग्रानानि कायसा सुजुग कायसा पाइका एबा जों मानै मानखा आवन बागै हासेनि जत जोंनि Tripura सा मिडियाव सामुंफ्रायनि दाखते बुकसन कयन नारगो नारक दाखति जोंनि एसोसिएशननि मेम्बारशिप जानानै बागै जों तालखे बायदि जोंनि डिमान्ड सुनतै बोस्रांनि जारगोबो खौरां हिसालायनाय हामबायासो